Napalabas, nakitinulong dagiti tres valientes, tapno maparmek dagiti autoridad, dagiti pasurot ni retired General Amadeo de Guzman. Dakkel nga rod tinaramidan dayti daytoy anay Wyatt Array. Nagtultuloy ti pannakitinulong dagiti triplets iti pulisya, amang anup kadagiti managdakdakes, apakay bilangan ni retired General Amadeo de Guzman. Maatap akameng ti may sa adakkel a sindikato. Ket ita, adtoy ti tuloy ti pakasaritaan ita alawas sa Rapaul 1. Isla Verde, Final Chapter. Dito'y drama tayo, Tres Valientes. Wen, isuday ti day di retired General Antonio Altamirano. Ngam natayan day jay. Kan iso ita ti subject for manhunt. Kan involved iti shabu wano illegal drugs trade. Wen, kat adupay dagiti naduktalan dang anomalyana. Iso na ikat kadagiti na itad kan kwa na aposisyon. Nagturadan nga parang Kan anya ti masapul na ken ni Uncle Director. Iso da ito yung tayo bagbagak kada kayo. nga Apalimad nga day tilikodan ni Daddy Santiago. Anya? Kasi tinakunak. Abangan no panawan. Kan dagiti paspasamak ti mangibutaktak iti day ta apalimad. Kaya tasawan day ta? Involved ni Dad iti illegal business? Wano activity? kakadwa na dagi siya at tao. Posible. Sigurado. Nga damo day jay Adi Guzman. Kasano ita masumbatan dagita sa ludsud mga sis? Anya ti wayat tayo nga dang adi maamuan ni Daddy. Kastamat ken Uncle Minno. Day ta ti dakkel a question. Anya ti aramidan tayo? Di rumbang amamuan da Uncle Minno ka ni Daddy. Nga adda nalimad at ignay tayo amang takwat iti dayta. Ta sigurado lakit ni. Agsakit tinakam da. Podno day ta? So, anya nga ro ti aramidan tayo ita? Dolfina, Barbelia. Nasyak? Awan sa bali ama ko na. No saan apa nanguray tayo latan iti panakaibutaktak day ta apalimad. Wen, tapno maliklikan ti saan anasayat ama pasamak. No maduktalan da Uncle Minno kan Daddy, adukduktalan tayo ti may papan kan kuana. Okay. Gusto kayo matkit diti dayta. Juan, sige. Daytan ti kasaya ata na maramid. Anya nga rodan no danto dakas sa mapasamak kada Uncle Minno ken Dad. Awan mat siguro. Tano agkasosyo da iti negosyo. Di namat nga tapagaramidan iti dakas? Day ta ti parikot. Nang ronaket. Kaslamay kapatan day to'y anang ibutaktak iti alleged involvement ni Daddy Santiago. Ang kadwanan ni Uncle Minno iti narugit nga aramid. Ti dakas na nga rod. Kat awan na itad da nga ebidensya. Wano naala tayo apang maneknek kadagiti akusasyon da kada Uncle Minno kan Daddy. Dayta nga rod. Talon dagiti nagibutaktak. Nga dadakas nga aramid da Uncle Minno kan Daddy. Wen, ngam awan na batad nga ebidensya. Wano pa maneknek da iti akusasyon da. Asino ti ko na mga imawag amang sapsapol ka ni Uncle Director nga imbaga ni Leoparda, Dolpina sis? Ni kano retired General Amadeo de Guzman, sis. Ti maatap akadwa day di retired General Antonio Altamirano nga adda iti likudan ti Isla Verde? One, sis. Apay nga ta? Anya nga ta ti masapol na ka ni Uncle Director? Sigon ken Leoparda, kayat na kanungart ang makasarita ni Uncle Director. Napatag ka no ti ibagana. Anya man nga ta ti panggap day jay a general. Saan ko nga mo, sis? Sigon ka no ken Uncle Director?
Awan na muna ang pagsaritaan da ken ni Di Guzman. Sigurado nga umawag tumanan. Lakit di Ngamimbilin ka no ni Uncle Min, no? Ano umawag man ang dayjay? Ibaga tayo nga isunto ti umawag kan kuana. Okay. Kaya't na kano kasarita. Ngam saan nga iti telepono? Agsarak da kano iti ruwar. Anya? Sigurado nga ta ni Uncle Director iti dayta? Siguro. Imbaga na kanumat kin Leoparda, nga awan rumba nga pagdanagan tayo. Okay. Mabalin. Bayabayan tayo ni Uncle Director nga oray saan tayo nga agpadlaw kan kuana. Natural. Ang mga nudakas ti gagamtay chay a general ken kuana. Isu akayat na akasin nara. Kasadyak mamati nga wan na patagkapagsaritaan da. Anya ko maaraso na kontakan day at tao ni Uncle Minno. Gusto ka, Dolphina. Imposible akayat na lang timang kumusta ken kuana. Iso nga rod, katay ko na kon. Agpaliiw tayo latan. Narigat na ipadlaw tayo nga agragot tayo launay ang mga mo. Sige. Sigurado akong takan manan ni Uncle Minno ni Daddy. Di pagsidaawak lang. Anya ti rason nga ibagada adakas ti aramid ni Daddy. Kan uray ni Uncle Minno. No, saan matapod no? Dayta nga rod. Agparboda nga ta? Dayta ti saludsod. No agparbuda. Anya ti gapuna. Kaya't dala ang adadaalan ni Daddy? Iti anya agapo. Dayjayan ni Uncle Minno Leoparda. Surutak. Okay. Nga maganat ka. Amang lumadlaw na ka. Wan. Sige, mapanakwan. Good luck. Itaman pa'y asan ngayon kuyog na Uncle Minno ni Victor? Anya nga tagagpaiso ti connection ta iti dayjay a retired general. Leoparda? Oh. Nadari mo sa sakmat ni Marbella Arimuar. Wen, surutin na ni Uncle Minno. Anya? Wen, Dolphina. Bareng no da matakwatan na. Ngam, masapul ti panaganad na. Masirip ka na siglatmat ni Uncle Minno. Amok day ta. Tano saan ang nasiglat? Sana nagbayag a bodyguard ni Daddy? No awan ka ba ilan na? Kang ronaan ti amin, napakumbaba. Wen nga rod. Pulos adi na tayo binaybayan. Kanayon ang nakabayabay kada tayo. Kan nakasagana amang ibuwis iti biyag na para kada tayo. Wen, Dolphina. Iso para kanyak. Noon nyaman tinapalabas da. Saanan ang napatid kanyak. Leoparda? Wen, Dolphina. Di kapat kanita. Nagbalinda ang nasayaat kada tayo. Arap manen tasang sangwem amatiyong iho. Saan da ko mga pagkatanagan mo? Amom iho. Urorayek akan ayon tikaad adagiti pulis. Amang tiliuken ka. Anya. Asino kumaapulis dagiti mang tiliw kanyak? Ay saak a general mama. Ado tinagbalin ataok ken katropak. Ngam, saan mo at tenggal amin ti panunot da? Ngata, mama. Amadyo, narigat ti agtalaglaunay. Nang runa, kat adtadakkel agatad anakatun iti ulom.
Sakbay ang mapatay dak. Ado pa'y ti patayag kadakwada. Amadyo. Kahunaan ti amin. Kaya't ko asakbay ang mabalod duwan no mapatay dak. Mapatay ko pa'y ni Santiago Valiente. Nadlaw naksamat ni Uncle kat... Sa di na ti ayanan. Kitaag man iti tracker. Surutak. Tiyam mo na siguro kat jak masurutan. Nagpakanigid gayam. Nilipad dati yung mauawag. Hello, sis. Barbelia, location mo? Nasurutam ni Uncle? Wan, nga nakadistansya kan kwa na. Apay. Nadlaw naksa ng surot kan kwa na. Okay. Kasanong arudan? Surutam lang ta. Nanakalang arasonam to na itan. Okay nga, Rod. O sige. Anda pa jam awag ti telepono. Sige nga, Rod, liparda. Okay, bye. Bye. Sa dino nga tangag pa iso ti papanan ni Uncle Mino. Itala ang nagsolo arimwar. Saan na nga insurot ni Victor, wano ni Agoy. Dayjayan ni Uncle Mino. Pudno nga ta anadlaw na. Uno, agpampamarangla nga dinak nadlaw. Niliparda. Liparda? Oh, anya ti madamag, Barbelia. Sursurutag pailaan ni Uncle Mino. Kasta ka di? Kasano? Surutag ka di pay? Wan, ibakak matan. Nalakan tulangan arasonan dayta. Ibaka tayo to, siguridad na, tiga po na. Maawata kunti kayat mo asawan, Leoparda. O sige, i-update na klaan, ha? Bye. Bye. Kasi narak tayo ni Director Mino iti Tres Valientes, boss. Juan, Toro. Awan nga tati makabigbig ka na kayo. Laglangipin nyo, awan rat kayo. Gapo iti Isla Verde. Imbag kuma, nadapay kadwayo. Natay matan ni Vasquez. Amok, Toro. Apay, sika. No saan nakakadwa? No saan mo nga amo asyak? Mabigbig na ka di asyak ni retired General Amadyo de Guzman. Di may nga akin kuka iti Isla Verde. Pulos na saan, boss? Betlagayam. Kanya ko matiparikot. Awan nga ron ti parikot iti dayta, Toro. Wais kayo talaga, boss. Loko. Sa anak ka nagbalin a general no sa anak ka masirib, Toro. Uwan mat ka niya, boss. Iso ano tayo dyan lang a Director Mino no Santiago Valiente. Sa andak a kabailan itan. Naunandak lang iti. Gapu iti kinahudas dayjay a Santiago Valiente. Inalilaw na kami. Akakadwa na. Panawan ka pa dito, Idolfina. Anya nga tati pampanunutan dagiti kakapsat ko. Agtali na edaklatan di tiruar. Tapno masiputak mat no anya ti mapasamak ditoy no bilang laang. Apa, Idolfina? Ayan mo? Adagang di tiruan. Adda parikot? Awagak na giti daduma kakadwa para iti bagaan.
Apay, Nakita dagiti bodyguard niya Mateo dito eh. Dua Avanda. kasta ka di? Wen Barbilla, agsagana kayo. Ang mga noda di sa bali ang panggapda. Ang pama na makarwarda ka da ang kalmin no. Edad ko ti plate number ti Luganda. Kano sa dino tinakaparkingan ka dagito eh. Sige nga, Rod. O sige, bye. Bye. Noda kas ti panggap da. Makirin namas kami kadagiti awanan bain. Ito'y pa yung awagak dari Tres Valientes. Apa yung sa di da sumbatan? Ni Barbilla ti awagak. Busy da nga ta. Bueno, adda ko madamagak kadakwada. Dili ni Captain Burgos na i-monitor ko ida. Hello, Captain Zamora. Agyaman na. Tanakontak kayo matlangan, Barbilla. Location nyo? Ada kami tirwar, Captain. Kasta ka di. Well, sir, awan kami di opisina. Diyak makontak ni Leoparda. Unattended ti cellphone na. Kasta ka di? Adas asikasuan na, Captain. Anyo ti may paimi? Kaya't ko lang ang maamuan. Ti location nyo. Kan, anya ti update. Di kay madanagan, Captain. Ag-report kami, kalpasan da ito'y ngararamidan mi. Adalan ni surveillance mi a tao. Kasta ka di. Kasapulan nyo ka di ti tulong mi. Uray saan pa, sir? We can still manage. Okay nga Rod. Umawag kay laan. Thank you, sir. Sige nga Rod. Agyaman na kiti oras. Bye. Anda ka no isursurveillance da at tao. Asino nga ta? May sakati kadagiti prime suspect. Weno, leader ti maysa a sindikato. Papagayam, di nyo liwayan na rin ti tuloy ti makalawas sa pakasaritaan ana paulwan. Isla Verde, Final Chapter. Dito'y drama tayo, Tres Valientes.